Salve família, Cleusmar Punga MC, Pika dos Pika. Antes nu kumesa vídeo família, inscreve na canal, kumenta, compartilha e dexa kel like. Família, si bu ka inscrito na canal, kumenta e inscreve na canal, bu kumenta ou partilha ku bus amigos, partilha pa tudo lado, Facebook, pamodi hoje li nu sa ta ben dixi kaseti na Djodje. Oxi, oxi ki é oxi ki Djodje ta xinti pezu. Nton família, sima bu sabe, se ba ka bu faze un live undi ki el ta kritika Djodje, ki el ta fla ma Djodje disrespeita Grace Évora y Beto Dia ki é un íkoni di múzika kabuverdiana. Sima bu sabe, Beto Dia y Grace Évora é un artistas ki faze txeu susésu na anus 90, anus 80. Inda ti inda es é rekonhesidu pa ses múzika ta toka pa tudu ladu. É ka sô na Kabu Verdi, pa Angola, Mosanbiki, tudu kel-la kes artista la é rekonhesidu y ruspetadu. Sô ki nu ten kes nova jerason li, es ta atxa ma es é donu di di múzika, ma es ki ki ta manda, ki es ta enganadu. Sénpri ruspeta más grandi, sénpri valoriza más grandi. Mas oji en dia pesoas dja ka kre ruspeta más grandi nau, pesoas dja kre pasa pur sima di más grandi pa bai. E no kazu sinhor Djodje. Abo Djodje bai bai mas di ki kenha bo bai simpli Djodje. Bo é ka mas di ki mi, bo é ka mas di ki Nelson Freitas, bo é ka mas di ki Grace Évora, bo é ka mas di ki ningen, bo é simplimenti Djodje. Nton Djodje ta fla mi ka ta ba show na mesmu karu ki Grace Évora ku Beto Dia. Kila ka é pamodi go Djodje. Kel ignoransia la é pamodi Djodje. Abo sa ta xinti ma bu purfumu ta txera mas sabi ki ses purfumu. Abo sa xinti abo é más famozu ki es? Ma é sô bu fan ki sta la na xou pa odja bo. Ma ka tinha fan ses fan tanbê. É kes kusa li ki nu ta kaba ku nos vida, ki nu ta kaba ku nos karera. Abo dja bu konsigi un pokinhu di fama, bu konsigi ten un pokinhu di dinheru bu ser más ki rapás. Bu múzika ta toka más ki rapás. Asi, dja bu gosta ta da pa más inportanti ki es. Oi bu da fama ta atrapadja algen na kaminhu txeu dimás. Pamodi algen kumesa ganha un dinherinhu, un faminha, ô subi un puzison maior ki kel otu ya, el ta xinti ma el é más inportanti, el ka ta el ka ta kebe na un kadera xintadu pa xinta dentu kel nau. Pa xinta pa es kume, pa es konversa, pa es troka ideia. Nau, el ta xinti ma ses ideia, ma se ego sta más altu. Pur isu ki es ta kai manenti, ki se múzika kuazi ningen ka sa ta obi. É através di bu dizumildadi, umildadi nau, pamodi umildadi é ser algen baxu, bu sa ntende? Gosi ta mostra ma bo é umildi dimás, algen umildi dimás, algen ki ka ten nada, bu sa ntende? Nton, é ka mostra umildadi, bu sinplisidadi, bu sa ntende? Tenta mostra sinplisidadi i engaja ku kes artista la, mostra sinplisidadi, troka ideias, otus konhisimentu. Ma Djodje nau, ka kre entra ku rapaz, kre fitxa xou el so, kre mostra ma el ki é Djodje, mi ki é Djodje, mi ki é Djodje. Bo ke Djodje no bai Djodje dixi di baxu Djodje bai baxu nhu para gosi bai Djodje si Djodje la bu kasa na xou ke publiku konversa ku tudu algen sta dretu bo kuzê ta manu N gosta xa N ta xuta dor li pamodi N ta xatia gosi imajina nos berdianu nu ten un kuza ku nos o ki nu tene dinheru o ki nu ten algun puzison na vida nu ta xinti ma nos é midjór kel otu nos irmon. Gósi bu sta na auge, bu ka ta xinti dentu kel otu manu pamodi manu tene ménus fama di ki bo. E ka sta suga bu inerjia no, inda si staba suga bu inerjia, bu fama, bu talentu, éra otu kuza. Má ael, e ka sta ba suga-u bu inerjia, e ka sta ba suga-u bu fama, sinplismenti sta xintadu ku bo nun karera, nun kadera. É ka nada de mas. Você entende? Pa nhos é mesmo artista. E pa mi Gesse Évora é ma bom ki Djodje. Certo? Djodje ta toka ku instrumento. Djodje ta kanta so música de estúdio. Trututututut. Po Djodje ku Grace Évora na mesmo som, na mesmo palco. Bo odja si Grace Évora ka ta da Djodje 10 0. Ta da 10 0. Ta da 10 0. Po Beto Dia live band ku Djodje. Bo si Grace Évora si Djodje si. Beto di dja ka ta da Djodje 10 0 Ta da 10 0 Rapaz ten konhisimentu muzikalmenti más ki Djodje Má so ki Djodje sa xinti ma el é Djodje, é Djodjinhu El sa ta diruspeta otus artista, ta diruspeta otus pesoas Ta diruspeta otus pesoa, el ta ba xupa pila na kenha ki ten má fama Ba ten kuza, é suga Djodje Gracia Afra é ka sugador Beto di dja ka sugador, kes sugador di fama. É Djodje. Tudu kes artista ki ten fama, bu ta atxa Djodje na ses kadera pa kanta ku el. Ti ka múzika ninhun ka ta pega. Pamodi oji en dia, si bu ka mostra povu amor, bu ka mostra povu umildadi, bu ka mostra umildadi, povu sa ta kaga na bo. Pamodi povu gosta artista ki é xegadu pa povu. Povu ka gosta di artista ki ta da pa inportanti no. Bu ta kume dinheru di povu inda bu ta da pa inportanti. I más un kuza ki Seba fla, bu sta ta koba 4000 kontu por axó na Kabu Verdi. 4000 kontu família! Família, imajina, Djoy ta pagadu 4000 kontu pa da xou na Kabu Verdi. Nhos é un kusa, nhos é un kusa, 4000 kontu! Kantu algen ki ta djuda 4000 kontu na Kabu Verdi? Es ta da Djodje pa 30 minutu di xou inda pa Djodje ba mostra si ignoransia, pa ba dispreza otus rapaz, pa ba dispreza Gracia Évora, pa dispreza Beto Dia, ki artista di povu, ki artista ki nha bizavó gosta, ki nhas familia gosta, kes gentis grandi. Ba ta intende kuza. Abo gentis grandi tudu ta rivoltadu ku Djodje. Konportamentu di Djodje dja pasa deka. Djodje, xa da un konsedju di pungu pa Djodje, ka Djodje artista no mano, ka Djodje artista no, Djodje, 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 Djodje di bus amigus, bu sta intende? Mano, pega vizon ki sa ta dau pa ka erra mas, pega vizon, kel konsedju li nka ta dau mas ya, nton mano, pega na bu tilifoni, txoma Gracia Évora, txoma Beto Dia bu pidi diskulpa mano, pidi diskulpa mano, diskulpa ta rezolve tudu prubléma mano. Pidi diskulpa, tenta konversa ku el, man nha sorry kela, N sta na un mumentu konplikadu, tal, isu mas akilu, ta safra. Má o ki nhos ta perde spasu na merkadu é ka pamodi nhos múzika ka sta bate ben no, aves é falta di nhos karáter ki nhos ta perde merkadu. Ata ntende un kuza? Pamodi nhos ta ba nkontra nhos ta konporta mariadu, nhos ta trata pesoas mariadu, nhos ta konporta ki ka dignu man. Pesoas ta fla, no, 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 Djodje ka no traze mas pamodi Djodje ben di otu viaji, ben kume na pratu ki el kume. Djodje ben di otu viaji, ben tenta poi nos organizason pa baxu. El tenta ben el faze maior konstranjimentu dentu di kamarin. Bu ta persebe? É la ki pesoas ta kumesa ka ta konvidau mas. Pamodi tudu bes ku bai, bu ta xinti abo é más inportanti, ma bu ten maia prioridadi, ma bo ki ta fitxa xou pamodi bai Djodje, mi ki é Djodje, mi ki ta fitxa xou. No mano, rilaxa mano, bai trankuilu, bai bu mostra bu trabadju realmenti, si kre podu primeru algen na lugar di bu kanta, basta ba faze bu trabadju, bu kunpri bu papel, si povu vibra ku bo. Mas primeru, pamodi bo ki povu sa ta speraba. E ka poi pa tenta poi otus algen pa baxu pa bu mostra bu egu ma bo é artista mas grandi ki sta la. Bu xintini? É kela ki sta eradu na kel kareka la. Nton, e ten ki ta muda manera di ser, ok? Mostra ma bo é grandi. É ka si no. Pode txiga na algen i fla, no, N ka staba entra ku bo pamodi mi é más grandi ki bo. No. Mi é artista más famozu ki bo. No. Ki ta mostra bu grandeza i bu trabadju. Bu sta intende? É ka bo pode ta fla ma bo é grandi no. Pesoas ta txiga na bo ta ta da-u ta da-u bu trabadju valor. Bu sta intende un kuza? É isu ki ta valoriza un pesoa. Ma tudu algen txiga na bo, yo, bu sta faze bon tranpu, kontinua ta faze bu tranpu. Ya, Djodje, N kurti bu xou, kel-li, kel-li, kel otu. Mas, alvês na Kabu Verdi nu ta odja so kel ki ta parse pa frenti, mano. Nu ka ten kusa ki ta pasa pa tras. Alvês kusa ki ta pasa pa tras é mutu más suju ki kel ki ta pasa pa frenti, bu ta intende? Alvês alguns xuxurada ki nu ta da kónta, otu nen tudu nu ta da kónta. Nton, kusa ki pasa nes festival di Boa Vista é di poka vergónha, é di poka vergónha. Si Djodje fla kel kusa la realmenti, el merese un sueti, má un sueti rixu pa el toma juiz pamodi algen. Nunka ka pode diminui algen pa bu subi bu ego, pamodi bu é ka más ki ningen. Bu sta intende un kuza? É isu ki ta kontise na nos kotidianu kabuverdianu. Ken ki ten un karu ta xinti ma é midjór ken ki ten bisikléta. No! Nos tudu nos é igual peranti pesoa. Klasi sosial ki é diferenti. Djobe di pulisial ki ten se klasi sosial diferenti di ki rapás. Ok, rapás ta intende normalmenti trankilu ma bu ta intende un kuza? Pamodi kada ken ten se status sosial, bu ta intende? Mi N pode ten un status sosial fixi, otu pode ten status sosial Médiu, sa ntende? Ma N ka ta bai pa maxinti bo, pa N subi petu, pa N fla, no, bo ka pode faze kel-li pamodi mi ki ta manda. Bu ka pode kanta na kel xou li nha frenti pamodi mi ki ta manda. Mi ki ten ki ta fitxa xou pamodi mi é Djodje. Mi ki ta fitxa xou pamodi mi é mi é Big Arts. Mi é Big Arts di kuzê, mo? Bo ka big nada, bo é Djodje, man. Bo ta fla kuza. Si fans para di obi bu múzika gosi li, bu ta obra dentu ku mi, yo. Fui! Nu ta konta na prósimu vídiu. Família, más un papu li tanbê, família. Fladu na Son Visenti sa ta bendedu kuza pa 10 pó. Xii nha mãe. Será verdade ki na São Vicente mi sa ta bindi Zé Kadiau pa 10 pó? Mano, é triste, é lamentável pa nos ku jovens di Cabo Verde. Pode entende kuza bzot, bzot ta obi, bzot ta obi, bzot ta obi ku mi ta fala bzot. Bzot trabadja, bzot sai di terra, mano. Bzot sai di terra, minis. Bzot sai di lá, mano. Bzot da otus pé na vida. Pa buzot tenta organiza dretu. Minis ka nhos bende nhos korpu pa 10 po, nen pa 100 po, nen pa 200 po, man. Pa nada, man. Buzot ranja un pesoa dretu na vida. Buzot tenta organiza dretu, buzot ntende kuza. Buzot larga uza kel pof, manega, ya. Buzot larga uza kel pof. Buzot larga kel drugs pa tenta konsiensializa, buzot ta ntende. Kel-li ta bai pa buzot so senti. Buzot ta ntende dretu, ta ntende nera. Se ba ta dize ki na São Vicente minis ta bende kuza pa 10 po. Pa 10 po un keka, bzot ta ntende? Isso ta mal bzot, bzot ta mal, bzot ten ki larga essa drugs, bzot ten ki larga es koza. Bzot ta percebe dretu manera. Mi N ta gosta muito di pessoas São Vicente, muito, muita gente São Vicente mi ta gosta. Mi N ten amigus na São Vicente também. E mi ta ti bzot otu. Kuze ki te ba sa ta fala é mal. Ami N ta dizeja, N ta fala, N ta fala pa nhos. Ora ki se ba bala na Soncente, pa nhos ratxa-l bon nobidu, bu sa ta ntende? Pa nhos mostra-l, pa dexa di fama bzot di Soncente. Mas, omi di Soncente, nhos toma boka vergonha tanbe. Nhos larga di kel di kel vida li tanbe, di xula bzot tanbe, bo ta ntende? Nhos larga di kes koza li bzot. Larga di kes koza ti ta bende koza baratu. Purki na praia, minis di praia ta bende koza mutu karu. Si bzot ta bende pa un kaipirinha la na praia minis ta bende pa un saku di aroz ta bzot ta ntende bzot ta ntende izemplu ki mi ta da bzot minis la di praia ta ke toma omi tudu kuza pa fika riku bzot la di São Vicente fladu é so pa pof ah bzot ka xatia ku mi bzot ki fala isu seba ma zeka diabu ma ka tata sa ta bendedu pa 10 po ahii 10 po na São Vicente Ma na São Vicente é só drogod man. Eu sabe ki não é só São Vicente tem pessoas dretu, pessoas ta intende un kuza, se ba torta fala mariadu, ta ben fla ma na São Vicente ta bendedu kuza, fogo, é fudidu pá. Família nu ta kontra na próximo vídeo, Clesmar Punga MC Pika dos Pika, nu sabe kual é, ok? Fui!